Dolamara Police Station keparlo Kohora Jilangso Phumen Ingti arong amekar Sar-et Bey ahem patove porphai throksi apor malom ingnam a-ingnar vang pen hem pen kedanglok hem arlo kedo-an ahormu hortar peri lapen phule phukok an setame phalangno tekang-et. Lasonsi kedamtang Chiti niphai krethrok arni kangsam porphai throksi apor malom Duarbagori constituency angkang Kohora Jilangso Phumen Ingti arong amekar karlitang Sar-et Bey ahem ingnam a-ingnar dam amat ahem phangno pitekang-et. Bangso birta long pen pherangke atum kahumri dam pen kepachini pon ateng ke ingnar kevang ahut ahem along baduta ave-et ajoksi monit atum abangke thangnat akesung ave pusi nangthandun. Sar-et Bey ke karlitang ta chiklo jonthom anchot lang. Lapen asopo atum ta adon ahem kachedam aphisi ingnam a-ingnar vang pen ahem phangno pitekang-et pusi nangthandun. Bangso ahut hem arlo kedo chotun chodang ason amung an pen kedanglok peri lapen anparta hem arlo kedo-an ason abangke panohok tekang-etlo pusi chethandun. Non amat adim along ingnam raikom mate forest asaikhi atum setame pale damdelang puta rong asor atum pen nangthandun. Lasi arong asor pen nangkachiningri dun ateng ke alanglitum abangke kesung thektiklo apotsi MAC mate Education EM Richard Tokbi aphan nangrapvek tha pusi kachiningri padopon. News report, Karbi Anglong Live.